Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Algoeddge by Adeee. Today we are diving into one of the most fundamental topics in data structures, tree traversals. We will explore the different ways to traverse a tree, including depth-first traversal techniques and breadth-first traversal techniques. So grab a notebook and let's get started. このビデオでは深さ優先探索の複優先探索の紹介します。それではノートを準備して始めましょう。So, what's meant by tree traversals? Tree traversal is the process of visiting all the nodes of a tree. We don't have random access, so we begin at the root node and follow a certain procedure to visit all of the nodes of a tree. キーの探索は何ですか？キーの探索はキーのすべてのノードを順調に訪問することです。キーにはランダムアクセスがないので、ルートノードから始めて特定の順序で全てのノードを訪問します。Depending on the order in which we visit the nodes, we have different types of traversals. First one is depth-first traversals. Examples are Preorder, Inorder, and Postorder traversals. Second one is breadth-first traversal. Examples are level-order traversals. 探索の順序によって2つの主要な方法があります。深さ優先探索の予約、注文、トラバーサル、中間準々回、高校準々回。複優先探索はレベル順序のトラバーサル。Let's start with depth-first traversals, beginning with preorder traversal. In preorder traversal, we follow the order root to left to right. This means we first visit the root node, then recursively visit the left subtree, and finally the right subtree. Here's the step-by-step example on this tree. The result is 1 to 2 to 4 to 5 to 3 to and final to 6. 予約注文トラバーサルの順序はルート左右です。最初にルートノードを訪問して、すぐにレクションで左サブトリー、最後に右サブトリーを訪問します。このキーの事例を見てみましょう。1、2、4、5、3、6の順序に訪問します。結果は1、2、4、5、3、6です。Now let's look at the Java code to implement this recursively. First we check if the current node is null. If it is, we return because there is nothing to traverse. Next we process the root node by printing its data. This ensures we visit the root node first in pre-order traversal. Then we recursively call the function on the left child to visit the left subtree, followed by the right child to visit the right subtree. This ensures we visit the root first, then the left and right subtree in sequence. Now let's implement preorder traversal iteratively using a stack. We will use a stack to simulate the behavior of recursion. Here we use a stack to mimic the behavior of recursion because recursion uses an implicit stack. We push the root node onto the stack. Inside the loop, we pop a node from the stack, print its value, and push its children onto the stack in reverse order, right first, then left. By pushing the right child first, the left child gets processed before the right child in the next iteration, maintaining the pre-order sequence. それでは、リカーションで予約、注文トラバーサルを実行する Java コードを見せます。このコードの視点は、ノードが null カードか確認します。null ならリターンします。ルートノードのデータをプリントします。これでルートノードが最初に訪問されます。リカーションで左子供と右子供を訪問します。これでルート左右の順序が守られます。Iterative 方法ではレカーションの代わりにスタックを使います。ここではスタックを使ってレカーションと同じ順序を実行します。最初にルートノードをスタックにプッシュします。右の子供を先のプッシュするので、
左子供が最初に勝利されます。Next is Inorder Traversal, which follows the order left to root to right. This is especially important for binary search trees because it gives nodes in sorted order. Let's see an example on the same tree. The result is 4 to 2 to 5 to 1 to 3 to and finally to 6. 中間順巡回は左ルート右の順走です。この方法は二分探索キーの相当に非常に有用です。結果は4、2、5、1、3、6です。Here's the recursive code. For Inorder Traversal, we first visit the left subtree. That's why the function calls itself with root left. After processing the left subtree, we print the current node's value. Finally, we recursively visit the right subtree by calling root right. In iterative code, here we use a stack to traverse leftward until we reach the leftmost node. Inside the loop, we keep pushing nodes to the stack until current becomes null. When there are no more left nodes, we process the node on top of the stack and move its right child. 中間順巡回は recursion で最初に左部分記を訪問、ルートノードのデータをプリントします。最後に右部分記を訪問します。In Iterative Code、ここではスタックを使用して左へと登録します。そして最多のノードに到達するまでします。ループの中ではノードをスタックにプッシュしてカレントがナルになるまで続けします。左のノードがなくなったとき、スタックの上にあるのでを処理してその右のコードもに移動します。Now let's move on to Postorder Traversal. In Postorder Traversal, the order is left to right to root. This is often used for tasks like deleting a tree because it ensures we process child nodes before the parent. The result is 4 to 5 to 2 to 6 to 3 to and finally to 1. 高校順巡回の順走は左右ルートです。親子よりも子供が先に訪問されるので、キーの削除や構築記法の表記に使われます。事例は4、5、2、6、3、1です。Here's the recursive code. First we recursively process the left subtree, then we process the right subtree. Finally we print the root node. This ensures the left and right children are visited before the root. In iterative code, the first stack is used to reverse the order of nodes while the second stack ensures we process the nodes in post order. We push the root node onto the first stack. For each node we push it to the second stack and then push its left and right children to the first stack. After the first stack is empty, the second stack contains nodes in post order. We pop and print them. 最初に私たちは再帰的に左のサブトーブリを処理します。そして右のサブトーブリを処理します。最後にルートノードをプリントします。これによって左と右の子供たちがルートよりも先に尋ねられます。In Iterative Code、最小のスタックはノードの順数を逆に使用するために用いれます。同時に大のスタックは高校順巡回でノードを処理することを確保します。スタックはルートノードを最小のスタックにプッシュします。それぞれのノードに対するためポップして大のスタックにプッシュしてその後に左と右の子供たちを最小のスタックにプッシュします。最小のスタックがからかった後、大のスタックはポストオーダーの順走でノードが含まれます。そしてポップしてプリントします。Finally, let's look at breadth first traversal.
also known as level loader traversal. Level loader traversal visit all nodes present in the same level completely before visiting the next level. Level loader traversal is mainly used as breadth-first search to search or process nodes level by level. Level loader traversal is also used for tree serialization and deserialization. 最後に複優先探索を見ていきましょう。レベル順上のトラバーサルは同じレベルにあるすべてのノードを次のレベルに進む前に完全に訪問します。レベル順上のトラバーサルは主に複優先探索としてノードをレベルごとに検索または処理するために使用されます。レベル順上のトラバーサルはツリーのシリアライアズおよびデシアライアラズにも使用されます。In this traversal, we visit nodes level by level from top to bottom. We will use a queue for this. We use a queue to process nodes level by level. The queue ensures nodes are processed in the order they are added. We add the root node to the queue, then for each node we dequeue it, print its value and enqueue its children. 私たちは Q を使用してノードをレベルごとに処理します。Q はノードが多数を処理され、多数が預かられた順数で処理されます。ルートノードを Q にアッドします。そして、ぞろぞろのノードに対するため、dequeue してその値をプリントします。そしてその子供たちはenqueueします。Now that we have seen both recursive and iterative approach, let's quickly compare them. In recursive, it is easier to understand and write but may cause stack overflow or deep trees. In iterative, it requires extra data structures like stacks or queues but avoids stack overflow and can be more memory efficient for large trees. When comparing the space complexity, the recursive is space complexity and iterative is space complexity depending on the structure. 再帰的アプローチと反復的アプローチの両方を見たので、それらを簡単に比較してみましょう。再帰的アプローチを分かりやすいと書くのが簡単であるが、深さの歩きにはスタックオーフローを起こすことがあります。反復的アプローチはスタックやキューのような取引数値が必要ですが、スタックオーバーフルを避けてき、大きさに対してはメモリの効率が高くなることがあります。Tree traversals have many real-world applications. Preorder traversals are used for serialization and expression tree evaluation. Inorder traversals are commonly used for sorting elements in a binary search tree. Postorder traversals are used for deleting trees or evaluating postfix expressions. And finally, level loader traversals are useful in shortest path algorithms like breadth-first search. ツリー探索には多くの実績での応用があります。予約注文トラバーサル、シリアライズや式記の表記に使用されます。中間順巡回、バイナリーサーチの整理によく用いられます。高校順巡回、キーを削除するためやポストフィック表記の表記に使用されます。レベル順上とトラバーサル、ブレッドファースト装置のような財前の道は発見するアルゴリズムに有用です。Finally, we can have a summary of the four types of the tree traversals like this. Preorder traversal. The order of preorder traversal is root to left to right, and inorder traversal left to root to right, and postorder traversal left to right to root, and level order traversal. The order is like level 1, level 2, level 3 likewise. 終わる前に今まで学んだことを簡単に
まとめてみましょう。予約注文トラバーサルノードをルートを左右の順序で訪問します。中間順々回ノードを左ルート右の順序で訪問します。高校順々回ノードを左右ルートの順序で訪問します。レベル順序のトラバーサル Q を使ってノードをレベルごとに訪問します。And now that's a wrap on tree traversals. We have covered depth first and breadth first techniques, explained recursive and iterative approach, and implemented the code step by step. If you found this video helpful, don't forget to like, share and subscribe for more videos on data structures and algorithms. See you in the next video. このビデオが役立ったと思ったら、いいねしや、そしてデータ構想やアルゴリズムに関する他のビデオのためにチャンネル登録を忘れずに、すぐのビデオでお会いしましょう。